Tarék likot, tarék likot dia kosong dah. Ah, likot dia. Kena, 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 kena. Kena, kena. Aneuk rantau dah buet nang. Okey, dah likot macam ni. Kena, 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 yuk. Kena adik budak kena, yuk, kena adik. Yuk, kena adik. Kena abang kena. Tolong, kami. Tolong. Tak, nyoe peunoh 200. Sama, sama, sama kena. Labut, sama kena labut. Labut, labut, labut. Sama kena yuk. Berarti kena yuk. Berarti sama, sama yuk. Kepada Yang Mulia Guru kami Abati di Kuta Krueng, berkenan menyerahkan bingkisan kepada para yatim piatu. Item. Item, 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 nang dengar. صلاة الله، سلام الله على رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله، سلام الله على رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. Nyang gurèe meupadok likot tu. Oh ya. Ah, nampak. Satu, dua, tiga trip. Satu, dua. Apa? Dia bateri HP. Panitia tolong bantu pinah bingkisan yatim kepada panitia, tolong bantu untuk pinah bingkisan aneuk yatim dan beuteun aneuk yatim dari benda. Hadirin yang dirahmati Allah, tibalah pada acara yang dinantikan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hal ini akan disampaikan langsung oleh guru kita yang mulia Abati di Kuta Krueng. Penutup dan doa kepada guru Abati di Kuta Krueng. Waktu dan tempat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa li ahli baitihi wa li ulama'i ummatihi ajma'in. Amma ba'du. Pertama, mari kita memuja serta memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah yang telah memberikan kepada geutanyoe rahmat, nikmat, dan juga Allah telah memberikan kepada geutanyoe sampai malam nyoe iman dan Islam. Deungon na pemberian iman dan Islam kepada geutanyoe, maka insya Allah kita bahagia dalam dunia dan akan bahagia nanti di hari akhirat. Allah bak malam nyang berbahagia nyoe ka neutakdir keu ulôn tuan untuk bisa hadir keu gampông Lancang Barat nyang lôn tuan hana pernah lôn tuan bayangkan sebelumnya, gohlom lôn cita-citakan sebelum jih untuk hadir keu Bahkan kaum mak kaum ayah pun hana neucita-citakan untuk hadir lôn tuan keunoe bak malam nyoe, nyang saban-saban tarencana dan saban-saban tacita-citakan adalah kehadiran malam nyoe, yaitu gurée geutanyoe, Abiya Ruhul Mudi. Tapi inilah yang terjadi, peue nyang kana bak ileumé Allah. Inilah nyang kana bak azali, bak Lauh Mahfuz, bahwa malam nyoe nyang peugah haba disinoe, nyang hadir keunoe adalah ulôn tuan, kon Abiya. Insya Allah malam laén mungkin bak Lauh Mahfuz, Abiya Ruhul Mudi nyang akan hadir keunoe. Oleh karena demikian, kaum mak sekalian yang dirahmati Allah, kaum ayah mandum-mandum, kehadiran lôn tuan malam nyoe adalah sebenarnya bukan menggantikan posisi Abiya. Tapi kehadiran lôn nyang paleng pokok malam nyoe untuk memberikan kepercayaan kepada masyarakat yang bahwa benar-benar oleh panitia pernah geuundang Abiya Rohul Mudi untuk hadir keunoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Tapi karena beliau sedang tidak sehat, masih di rumah sakit, maka neutelepon lôn tuan oleh adik Ronian, yaitu oleh Teungku Jarjani, untuk bisa hadir keunoe sejenak menyampaikan khabar kepada masyarakat, kepada panitia, bahwa Abiya tidak bisa hadir, berhalangan karena beliau sedang dalam keadaan tidak sehat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Maka lôn tuan nyoe, lôn tuan lakée meuáh beurayeuk ateueh keutidakpuasan, hana keupuasan, ataupun na keukeucewaan, keukurangan, keusilapan nyang na bak lôn tuan. Mohon untuk bisa diperbaiki. Semoga kesalahan nyoe tidak berlanjut di masa-masa yang akan datang. Kemudian selawat dan salam mari saban-saban mandum geutanyoe tapeuleu berselawat kepada Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi yang dilahirkan di Makkatul Mukarramah di tanggal 12 Rabiul Awal oleh ibunya, yaitu Siti Aminah, yang kemudian Allah melantik beliau di usia 40 tahun menjadi seorang rasul, dan di usia 53 tahun Nabi neupeurintahkan oleh Allah untuk hijrah ke nanggroe Madinah. 10 tahun Nabi di Madinah, dan Nabi diwafatkan di Madinah dan dikuburkan pula di nanggroe Madinah. Juga kepada para sahabat-sahabat dan para keluarga yang suci mereka itu semuanya yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang lôn tuan muliakan, yang terhormat mandum-mandum para alim ulama, mandum-mandum gurée-gurée ulôn tuan, ureuëng-ureuëng malém, baik nyang na lam gampông nyoe maupun nyang hadir keunoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Lôn tuan kalon malam nyoe, alhamdulillah, ramé hadir para alim ulama nyang masih muda-muda dari dayah Ayah di Catrung hadir. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rahmat dan keampunan dan dipanjangkan umur dan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilimpahkan kepada geutanyoe mandum, kepada gurée-gurée geutanyoe sekalian. Yang lôn tuan muliakan, kepada yang terhormat Teungku Geuchik Gampông Desa Lancang Barat, kepada yang terhormat Teungku Imum nyang na lam gampông nyoe di setiap dusun. Yang lôn tuan muliakan kepada tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh agama, pemuka-pemuka masyarakat nyang na di dalam gampông geutanyoe nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hormat dan takzim lôn tuan kepada Bapak Unsur Muspika barangkali hadir yang dirahmati Allah, yang lôn tuan muliakan kepada seluruh panitia pelaksana Maulid Nabi dan panitia pelaksana ceramah Maulid bak malam yang berbahagia nyoe, yang sedang dan dari tadi, dari kemarin-kemarin telah bekerja dengan semaksimal mungkin untuk bisa menyukseskan acara, acara maulid, acara tausiah, dan juga acara santunan kepada anak yatim piatu yang telah kita lakukan ban siat nyoe mantong. Yang lôn tuan muliakan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, rekan-rekan, abang-abang, adik-adik sekalian, orang tuaku yang dimuliakan Allah yang telah berhadir pada malam yang berbahagia nyoe. Semoga kita akan diampuni oleh Allah. Seumoga geutanyoe akan meureumpok syafaat Nabi singoh di uroe kiamat. Seumoga geutanyoe beugeuteurimong lé Allah meunjadi hamba-hamba-Nya nyang saleh, nyang taat dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah, deungon kon talakée bak Allah, deungon kon taajukan peurmohonan keupada Allah, tapi Allah telah meumiléh geutanyoe, Allah ka geupiléh geutanyoe meunjadi umat nyang terbaik di antara segala umat-umat. Bagi nabi nyang terbaik di antara segala para nabi-nabi. Umat nyang terbaik bagi nabi nyang terbaik. Pilihan Allah keupada geutanyoe meunjadi umat Nabi Muhammad kon taajukan peurmohonan, kon taajukan peurmintaan keupada Allah. Mungkin kadang-kadang droe teuh hana peureunah tameudoá beujeuet geutanyoe lom keu umat Nabi Muhammad, kareuna awai jeuet keu umat Nabi ngon tameudoá. Lahé geutanyoe bak mak maséng-maséng, geutanyoe gohlom jeuet tameudoá, tapi ka jeuet keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kareuna Islam geutanyoe, mukmin geutanyoe adalah geupeuikot keupada keudua orang tua kita. Alhamdulillah. Ini merupakan rahmat Tuhan, rahmat Allah yang paling besar yang Allah berikan kepada geutanyoe. Udeb bak zameun nyang paleng akhé, usia nyang paleng pendek dibandingkan dengan umat-umat Nabi sebelumnya. Kekuatan dan kemampuan yang sangat lemah dibandingkan dengan kekuatan dan kemampuan nyang na bak umat awai. Tapi Allah memberikan lipatan, lipat ganda, dilipatgandakan amal kebaikan yang mudah-mudahan pun geutanyoe panyang ibadah kepada Allah, tapi tidak akan kalah dengan amalan-amalan ureuëng-ureuëng awai sigohlom Nabi Muhammad, karena Allah melipatgandakan amal kebaikan kepada geutanyoe yang tidak ada dilipatgandakan kepada umat-umat Nabi sebelumnya, umpama malam Lailatul Qadar yang simalam taibadah bagaikan 1000 bulan. 1000 buleuen adalah tabagi dengan 12, 83 thon 3 buleuen dan padub-padub uroe. Simalam tateumeung ibadah bak malam Qadar nyan, ka lagée taudeb taibadah 83 thon. Meutareumpok meu-10 goe Lailatul Qadar taibadah, sama dengan ka lagée taibadah 830 thon. Ini adalah bahagian daripada rahmat Allah yang geulimpahkan kepada geutanyoe umat Nabi Muhammad. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Nabi Allah berfirman, "Kuntum khaira ummatin," adalah kamu merupakan umat yang terbaik di antara segala umat-umat. Ukhrijat linnas, yang Allah lahirkan kita untuk manusia, dilahirkan di kalangan manusia, untuk manusia, agar bermanfaat kepada manusia yang lain. Pajan geutanyoe nyoe menjadi umat yang terbaik? Ketika kita menjalankan perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangan Allah. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mak, nyoe adalah tugas pokok yang Allah berikan kepada seorang hamba, wabil khusus geutanyoe umat Nabi Muhammad, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Perintahkan manusia lain dengan kebaikan dan larang manusia lain daripada berbuat kejahatan. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair." Adalah kamu, hendak adalah kamu, sebahagian daripada kamu, orang yang memerintahkan kepada kebaikan, wa yanhauna 'anil munkar, dan melarang orang lain daripada berbuat kejahatan. Nyoe adalah hak dan kewajiban bagi kita nyang ka balek dan ka beurakal untuk menjalankan perintah Allah, berbuat yang baik, tinggalkan yang buruk, perintahkan yang baik, dan larang orang lain berbuat kejahatan. Nyoe tugas geutanyoe. Han ék nyang leubeh rayeuk, taawali dari nyang ubit-ubit jilée ma. Dari keuluwarga geutanyoe tamulai. Droeneuh ma ibu rumah tangga, punya rakyat, anak dalam keluarga. Ayah, suami merupakan kepala rumah tangga, punya rakyat, isteri, anak, cucu, dan lain sebagainya. Nyan kepada keluarga geutanyoe, taawali untuk menjalankan perintah Allah, memerintahkan yang baik dan melarang yang mungkar. Na mak neuyue bak aneuk buet keubaikan? Watée aneuk dibuka aurat na neutham mak? Hana. Neuci jaweueb sigoe nyang bék desya aneuk 'oh neujaweueb. Beujujur. Hana. Nyan tanda seumatéh jujur. Nyang na, alhamdulillah. Meunyoe gohlom na, nyoe wajéb yue keu aneuk, keu isteri, meunyoe geutanyoe lakoe, menjalankan amanah Allah, melakukan yang baik dan meninggalkan yang jahat. Uroe nyoe mak neukalon deungon keunyataan, ureuëng syik, mari kita melihat dengan kenyataan bahwa uroe nyoe aneuk hana lé segan-segan berbuat mungkar di depan orang tua. Dipakai bajée pakaian nyang hana meutôb aurat. Berani dipakai pakaian nyan kadang sangat ketat. Hana merasa segan dengan ayah, hana merasa segan dengan mak. Watée dipakai pakaian yang haram dipakai, yang terbuka aurat, atau kadang-kadang yang hana layak dipakai karena sangat ketat, pakaian arat, pakaian ketat yang membentuk postur tubuh, body. Teungku sekalian, nyoe wajéb peugah bak aneuk. Nyoe mak keuwajéban geutanyoe. Ayah, nyoe keuwajéban geutanyoe. Hana seumayang, yue seumayang. Hana puasa Ramadan, yue puasa Ramadan. Aneuk bergaul pergaulan bebas, larang mereka bergaul pergaulan bebas. Nyoe malah kadang-kadang na dukungan lom. Na ureuëng kadang-kadang mak ataupun ayah, watée aneuk gobnyan dijak bergaul bebas, bahkan kana na nyang jemput kadang-kadang u rumoh. Jak cok u rumoh aneuk geutanyoe. Nyang peulahra geutanyoe, nyang peulahé geutanyoe, nyang bi bu geutanyoe, nyang bloe bajée geutanyoe, nyang jih nyan jak cok-cok mantong. Bu, salam ya, Bu, salam ya. Bu, Mak, saya pergi dulu ya, Mak. Ya, Nak, hati-hati di jalan ya. Itu jangan lambat-lambat pulang. Kalau pergi kamu sore, nanti subuh itu jangan terlambat pulang terus. Seupôt ijak, suboh bék beuka iwoe rumoh. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, membiarkan keluarga, suami yang membiarkan isteri berbuat maksiat, hana cemburu lé keu peurumoh nyang maksiat, hana merasa cemburu, hana merasa cemburu keu aneuk dan keluarga pada ketika dia berbuat kemaksiatan, dalam arti dibiarkan ke dia bergaul pergaulan bebas. Nyan mak dayus. Hai ureuëng agam, nyan dayus. Ureuëng dayus, suami dayus, jangankan tamong syurga, 500 thon teuk perjalanan dengan syurga, nyan bée syurga ka gadôh. Artinya peue? Ureuëng dayus, jangankan tamong syurga, bée syurga han meureumpok com. Naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik. Maka, lôn tuan kembali, kita jadi umat yang terbaik ketika kita menjalankan perintah Allah. Pertama, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Han ék rayeuk, karena kita orang kecil, dari keluarga kita memulai. Dalam keluarga nyan bina anak, bina isteri untuk berbuat kebaikan. Bina aneuk nyan beujeuet keu aneuk nyang saleh. Bina peurumoh beujeuet keu peurumoh nyang salihah. Nyan barô geutanyoe gét. Rumoh geutanyoe tapeugét lagée nyan. Rumoh gob jipeugét lagée nyan. Rumoh laén lom lagée nyan cit. Na meu-30 boh rumoh ka saboh duson. Na meu-300 boh rumoh ka saboh gampông. Na meu-20 boh gampông ka saboh keucamatan. Maka Nabi geupeugah, "An-nisa'u imadul bilad," ureueng inong tiang nanggroe ma. Hai, ureueng inong tiang nanggroe. "Iza saluhat saluhatil bilad." Meunyoe ureueng inong nyan gét, saleh, taat, maka gét nanggroe ban saboh nanggroe. "Wa iza fasadat fasadatil bilad." Meunyoe ureueng inong nyan rusak, akhlak rusak, moral reuleuh, pergaulannya hancur, maka akan hancur suatu bangsa. Pakon tergantung sangat kepada ureueng inong, karena diawali dari rumah-rumah. Al-ummu madrasatul ula ala atfaliha wa banatiha. Nabi neupeugah, ibu rumah tangga merupakan sekolah yang pertama, madrasatul ula, sekolah yang pertama pada mendidik anak-anaknya. Atau tabaca, al-ummu mudarrisatul ula, ibu merupakan guru yang pertama pada mendidik anak-anaknya. Geutanyoe mak berperan sebagai ibu. Droeneuh mak ibu, peue ibu, ibu rumah tangga. Kita punya murid. Siapa murid? Aneuk-aneuk geutanyoe adalah murid bagi geutanyoe. Maka dia hana salah watée meureumpok ngon ditanyong, "Eh, kamu udah jadi ibu?" "Ya udah." Berapa orang murid? Empat. Dua jantan, dua betina. Dua agam, dua inong. Nyan aneuk murid nyan. Didik. Geutanyoe ureueng inong merupakan ibu rumah tangga, adalah guru yang pertama, mak. Ketika tadidik aneuk nyan gét, jih akan gét. Keluarga laén gét, keluarga laén gét. Dari keluarga diawali, maka akan berbuah hasil gét saboh nanggroe ngon gét ureueng inong lam saboh rumah tangga. Brok saboh nanggroe diawali daripada jahatnya perempuan dalam suatu rumah tangga. Hebat droeneuh mak, geuangkat lé Allah sebagai ibu yang paling pertama. Geuangkat derajat droeneuh lé Allah oleh Nabi sebagai tiang negara. Baik buruknya suatu bangsa tergantung bak didikan ibu rumah tangga. Didik mak aneuk, nyoe penting mak. Lôn tuan sampaikan, mungkin nyoe ka jareueng-jareueng ureueng peugah-peugah. Nyan, makanya lôn sampaikan mak tausiah lôn tuan malam nyoe, nyoe tugas geutanyoe mak. Oh, ka rayeuk lom geutanyoe bacut treuk, kita kepala desa, geutanyoe nyoe keuchik gampông, tokoh masyarakat, geutanyoe nyoe pimpinan dalam kecamatan, pimpinan lam saboh kabupaten, nyan adalah leubeh luwah hak kewajiban geutanyoe untuk menjalankan perintah Allah, meninggalkan larangan-larangan Allah. Kullukum ra'in, mandum gata pemimpin. Pemimpin nyang kecil, pemimpin nyang besar. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Dan semua kamu akan diminta pertanggungjawaban terhadap rakyat yang kamu pimpin. Nyoe beuhati-hati, beuyo teuh. Beuna geutanyoe óh jeuet keu peumimpin, raja wal khauf. Taneuk calon droe keu peumimpin beuna bak geutanyoe raja, harapkan rahmat Tuhan, harapkan kepada karunia Allah, dan juga beumeurasa teumakot kepada azab Allah Subhanahu wa Taala. Pakon uroe nyoe ureuëng hana lé meurasa teumakot-teumakot? Cukup pede ureuëng bak mencalonkan diri pemimpin, calon DPR, calon bupati, calon gubernur, hana meurasa teumakot, hana meurasa seugan. Padahai Umar bin Khattab watée jeuet keupada pemimpin, nyan droeneuh nyan geuklik dan geumoe, geupeugah, "Ubena tanggong jaweueb nyang na di ateueh pundak-pundak gata, uroe nyoe ka di ateueh ulée lôn, di ateueh pundak lôn." Iya geuh lé Umar bin Khattab. Pakon? Karena na khauf, na rasa teumakot. Geutanyoe sabab meunoe teuh nyang deuh na honor. Ya, meunyoe lôn ka jeuet keu peumimpin, nyan na honor, na gaji, na péng nyang takelola, berapa persen yang harus kita ambil, 1 bulan berapa, 1 tahun berapa, ada 5 tahun kita memegang jabatan, berapa dapat untung. Nyang deuh untung saja-saja, rugoe hana deuh. Padahai bak nyang teumpat na raseuki, inan na rasiko. Raya raseuki, rayeuk rasiko. Ya, nyan cit ka meunan geupeujeuet lé Allah. Teungku sekalian, pemimpin akan menjadi orang yang pertama pula, barisan pertama masuk sorga. Ketika pemimpin nyan berlaku adil kepada rakyat, berlaku adil kepada rakyat, dan juga pemimpin nyan geuarahkan umat untuk menjadi hamba-hamba Allah yang taat kepada Allah. Nyan pemimpin nyang lagée nyan imamul adil, raja yang adil, pemimpin yang adil akan mendapat bonus barisan pertama nanti masuk syurga. Tapi sebaliknya, akan meureumpok dosa bak Allah ketika kita tidak menjalankan amanah-amanah Allah, amanah-amanah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue amanah nyan? "Man ra'a minkum mungkaran," barang kasoe nyang kalon mungkar, boh gata rakyat, boh gata peumimpin, boh gata ureuëng awam, boh gata ureuëng malém, kalon mungkar, "falyughayyirhu biyadih." Wajéb teugah mungkar deungon keukuasaan. Siapa yang teugah mungkar deungon keukuasaan adalah pemimpin. Pemimpin punya kekuasaan, pemimpin punya alat-alat negara. Nyan mereka punya kekuasaan, teugah mungkar deungon kekuasaan. Nyoe wajéb geutanyoe, geupeuwajéb lé Allah. "Fa in lam yastati'," maka jika tidak sanggup, hana mampu mencegah mungkar dengan kekuasaan, karena geutanyoe rakyat biasa, karena geutanyoe ureuëng hana punya pangkat dan jabatan, tapi kita punya lidah, "fa bilisanih," maka teugah mungkar dengan lidah. Nyoe mungkar uroe nyoe mak ka meurajalela, hai abu-abu sekalian, mungkar ka meurajalela lam gampông-gampông, lam dusun, lam gampông, bahkan lam tiap-tiap rumoh kadang-kadang na mungkar. Nyang beureukan hana mungkar nyan, uroe nyoe mak ka sare meuwabah peunyakét mungkar nyang leubeh luar biasa. Peue? Nyan, nyang peurtama sabu-sabu. Nyan sabu-sabu nyan mak uroe nyoe ka makruf that. Rab sang-sang tajak lam nanggroe, lam gampông, hana gampông nyang ureuëng hana jipiep sabu-sabu. Padahai sabu-sabu nyan meurusakkan, rusak akai calon pungo. Hai mak meutuwah, neuci pike siat. Nyoe uroe nyoe aneuk miet SD jak sikula ka ipiep sabu-sabu. SMP jak sikula cukup carông ka dihirup. SMA jak sikula kadang-kadang usia SMA jih ka iteungoh peubloe keu gob. Meunyoe jih ka tamat SMA, trok tingkat ka jeuet keu toke kadang-kadang. Dipuwoe dari mana-mana, dipuwoe keunoe u nanggroe, trok keunoe dipeurasa bak aneuk miet, dipiep lé aneuk miet, reuloh akai aneuk miet, calon-calon pungo di masa depan. Neuci pike mak meutuwah. Nyoe uroe nyoe jih umu 5 thon, na umu jih 10 thon, na umu jih 20 thon. Jih uroe nyoe ka dipiep sabu-sabu ma. Ka jeuet keucanduan deungon narkoba. Geutanyoe uroe nyoe ka na umu 50 thon. 20 thon ukeue, geutanyoe bak adat le ka abéh meuninggai teuh. 20 thon ukeue bak adat geutanyoe ka abéh meuninggai ma. Adat hana meuninggai, tinggai saboh-saboh, tapi han ék geulingkeue alèe lé. Soe nyang gantoe geutanyoe? Nyang gantoe keuchik uroe nyoe soe? Nyang gantoe camat uroe nyoe soe? 20 thon nyang akan datang. Nyang gantoe guru uroe nyoe soe? 20 thon nyang akan datang. Adalah anak-anak kita yang sekarang berusia 20 tahun. 20 thon ukeue, umu jih mak 40 thon. 40 thon jih singoh jeuet keu keuchik, 40 thon jih DPR, 40 thon jih tokoh masyarakat, mandum nyan bak jaroe jih singoh. Ma, apa yang terjadi ketika semenjak uroe nyoe jih ka reuloh akai ngon seubab narkoba? Apa yang bisa taharapkan? Nanggroe nyoe, agama nyoe, bak jaroe aneuk geutanyoe nyang jih singoh reuloh akai calon-calon pungo. Na taharap mak agama bak ureuëng pungo? Hai, na naharap agama nyoe bak jaroe ureuëng pungo ukeue? Na naharap nanggroe ureuëng pungo ukeue? Meunyoe hana mak meutuwah, tokoh masyarakat nyoe lam gampông geutanyoe tajaga, rakyat geutanyoe bék terlibat dalam sabu-sabu. Ini maksiat yang malam yang ka menimpa. Putra lom uroe nyoe, chip. Nyan, saya peugah chip langsung teukhém teuh. Pakon? Memang nyan teungoh tapeubuet-buet lagée nyoe deh. Ai, nyan chip nyan kon sira chip. Ya, racip ureuëng, meunyoe chip ureuëng, apa kheun nyan, satu judi online. Nyang meutre boh péng nyan, nyan kon péng judi peugah, seudeukah. Nyan, jok seudeukah lé 60 ribée. Nyan. Jadi, nyoe paleng berbahaya. Meunyoe jameun ureuëng meu'en judi lam uteuen, geujak lam uteuen geumeu'en judi, teungoh geumeu'en judi na geuduek meulimong, geutrok bui. Geupike lé ureuëng meu'en judi, ureuëng trok, iplueng. Ibui pih seutôt, ipike ngon iplueng. Nyan judi jameun. Judi uroe nyoe hana payah jak lam uteuen lé. Jeuet meu'en judi di atas meja warong kopi. Jeuet meu'en judi bak traih-traih seumeujid. Inan bak traih seumeujid tapike jak iktikaf keunan jipeugah keu jak meu'en chip. Lam meulasah, lam seumeujid, bak keudè-keudè kupi, meu'en chip. Nyan chip nyan adalah judi online. Hana haleue tapajoh hasil. Nyang meunang rugoe, nyang talo rugoe. Nyang meunang dosa, nyang talo pun berdosa. Anehnya judi adalah hana ureuëng nyang kaya ngon gara-gara judi. Bahkan uroe nyoe mak meutuwah, le ureuëng lakoe nyang dicre lé inong gara-gara lakoe meu'en chip. Pat lôn tuan deungoe ureuëng peue gampông droeneuh? Kon, keu inong. Nyan. Yue puwoe breueh, "Bang, bang, pat nyoe hana breueh rumoh." "Oh, mandék kapreh siat beuh, nyoe, kupreh meunang chip ilée." Ngon bloe breueh preh meunang chip, ka maté miet rumoh. Ha, nyoe adalah yang terjadi di kalangan masyarakat. Nyoe mungkar. Soe kalon mungkar nyoe? Pak keuchik kalon mungkar wajéb tham. Tokoh masyarakat kalon mungkar wajéb tham. Oh, teungku, kadang-kadang ureuëng awam, ureuëng malém, pemimpin, rakyat, siapapun kita, man ra'a minkum mungkaran, nyang kalon mungkar wajéb tham. Kewajiban dengan kekuasaan kalau kita pemerintah, dengan lisan tanasihati, tapeugah, meunyoe geutanyoe hana mampu dengan kekuasaan. Fa illam yastati', ngon lidah pun hana sele. Ngon tabi naseuhat, tapeugét dakwah. Uroe nyoe bahkan mubalek-mubalek teungoh-teungoh geudakwah itôb geuh. Teungoh geudaimum itôb geuh. PKI kadang-kadang ku merajalela di mana-mana. Ureuëng-ureuëng nyang berbuat jahat, niat jahat. Ureuëng imam masjid, imam salat, penceramah lagée di Aceh, baroe saban di Aceh Tenggara. Oh, nyan nyang ka likot ureuëng pat lom di Lampung, Syekh Ali Jabir. Teungoh geudakwah teungku di grup ureuëng, diba sikin, ditôb. Han asé lé meuseu tapeugah ceramah, han jeuet lé tanaseuhat. Istilah jih nyang peubuet mungkar, raya ureuëng mungkar ngon ureuëng tham mungkar. Teuga awaknyan ngon geutanyoe. Nyan fabi qalbih, maka deungon hati. Artinya peue? Wajéb tham, wajéb benci mungkar lam hati. Wajéb benci mak. Meunyoe wajéb benci, hareuem. Keutika mata geutanyoe takalon mungkar nampak biasa-biasa mantong. Cuek. Watée takalon mungkar mak, Watée takalon buet mungkar nampak cuek mantong, nyan urusan gob. Nyan aneuëk gob, kon aneuëk lôn, nyan gob, peue urusan ngon lôn. Hai! Keutika mata jikalon maksiet, rasa-rasa nyan kon lé maksiet, kareuna ka biasa-biasa jikalon. Hana meulé nampak maksiet, sang-sang nyan ka jeuet keu biasa-biasa mantong. Mak sekalian, keutika mata memandang kemungkaran, rasa-rasa nyan kon lé mungkar, maka sebenarnya itulah kemungkaran yang paling besar daripada mungkar yang dilakukan lé para pelaku-pelaku mungkar. Desya nyoe keuh hai ureuëng chik lôn tuan, desya nyoe keuh hai mak meutuwah nyang Allah mendatangkan bala, mendatangkan malapetaka ketika kita nampak mungkar, sang-sang kon lé mungkar, kita biarkan nyan hana lé tateugah mungkar. Nyoe desya, desya nyoe keuh nyang mendatangkan azab Allah secara merata, nyang maksiet, nyang taat, nyang na mungkar, nyang hana peubuet mungkar, saban mandum ureuëng keunong azab Allah watée nyoe geutanyoe hana lé tateugah mungkar. Innallaha la yu'azzibu 'ammatan bi'amalin khassah. Allah hana geubi bala, Allah hana geupeutreun azab keupada ureuëng seucara umum deungon kareuna maksiet pribadi-pribadi seucara seumbunyi-seumbunyi. Ureuëng mak geumaksiet hana geuseumayang, tapi hana geupeuleumah bak gob mak hana geuseumayang. Meuseu di meunasah geubang meugreb, beuna kon jih iduek inan bak simpang, ka geubang meugreb, hana iseumayang jih, diminah han jiduek inan. Pakon? Bék jiteupeue lé gob jih hana iseumayang. Na desya jih, desya. Na keunong azab, keunong. Tapi nyan keudroe mantong, han keunong keu gob. Watée ureuëng jimaksiet, jimusam-musam, hana ipeuleumah-peuleumah bak gob, na desya, desya. Bala, bala, tapi keudroe mantong hana keunong keu gob. Lam buleuen Ramadhan mak nyan hana geupuasa. Tapi meunyoe meurumpok gob nyan ka geurudah i babah. Peuh, peuh. Keupeue? Meuteu'oh hana geupuasa. Padahai hana geupuasa. Bajée koko, tulok peubukon koko, bajée koko. Keupiah lôn geupakée, ngon keupiah lôn manyang lom. Tapareksa lam keupiah keu teungku dua krek leumang. Hana geupuasa, tapi hana geuseumajoh sira geujak. Hana geupiet rukok dikeue gob, geumusom-musom, na desya geuh, ubé raya desya. Ék keunong azeueb, keunong. Tapi meunyoe lagée nyan cara geumaksiet, han keunong gob mak bala. Pajan barô keunong bala keu gob, walau ureuëng nyan hana geumaksiet. Walakin idza uzhiratil ma'asi, tetapi ketika maksiet nyoe mak ka geupeudeuh-peudeuh, ka geupeuleumah-peuleumah bak gob, walam yungkirunaha, ureuëng kalon maksiet nyan hana lé geutham maksiet, hana lé geuteugah maksiet. Lam gampông tateupeue na ureuëng meu'en chip, lam gampông tateupeue na ureuëng bergaul bebas, lam gampông nyan tateupeue na rumoh-rumoh bebas. Ureuëng mana-mana di gampông nyoe, lam gampông geutanyoe jak puwoe keunoe, dipuwoe ureuëng-ureuëng mahram, peukon ureuëng inong nyang kon mahram, kon ureuëng haleue keu jih, kon peurumoh. Tateupeue nyan, tabiarkan dimaksiet lam gampông geutanyoe. Nyan mak meutuwah, meunyoe ureuëng ka dipeuleumah maksiet, tapi ureuëng kalon maksiet geubiarkan, hana geuteugah mungkar. Qad istahaqqal qaumu jami'an al-uqubah. Ka beurhak geutanyoe mandum tateurimong azeueb Allah seucara meurata. Maka nyoe keuh mak meutuwah, pakon watée geumpa reuloh rumoh ureuëng na seumayang. Adak meudeh keu hana seumayang mantong reuloh, hana lé saban. Watée tsunami uroe nyan, nyang maté lam ngob lam ie raya tsunami, reuloh rumoh, bahkan masjid roboh lagée di Lubu, Lubu Aceh Utara. Seumeujid reuloh, seumeujid hancor, teumpat ibadat bisa hancur. Kenapa? Karena dosa kita. Ketika mungkar telah dinampakkan, geutanyoe uroe nyoe hana lé tateugah mungkar. Nyoe keuwajiban. Nyoe uroe nyoe mak meuhana tapeugah-peugah nyoe kon, uroe dua uroe teuk mak hana soe peugah-peugah lé. Ureuëng ka cuek pribadi-pribadi, urusan gob dianggap urusan agama bukan urusan ureuëng laén, tapi urusan agama urusan kita bersama. Udeb agama mak deungon na amar ma'ruf nahi mungkar, udeb agama ngon na ileumé agama. Maka nyoe mak sekalian, kewajiban kita mulia di sisi Allah. Kita orang yang hebat pada Allah. Umat yang terbaik adalah ketika kita menjalankan ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil mungkar. Ka mak. Hati-hati mak meutuwah. Leubeh-leubeh bergaul pergaulan bebas, jaga beugét-gét adoe meutuwah. Meunyoe biet mak geujaga, kadang han ék geujaga hai aneuk meutuwah. Meunyoe biet yah geujaga, kadang-kadang di luar keumampuan gobnyan bak geujaga. Ék geujaga watée rumoh geupeugah, "Ah, takheun nyan." Tapi watée tateubiet u luwa hana soe kalon lé geutanyoe. Nyan watée hana soe kalon lé geutanyoe, kiban bak tajaga droe teuh. Hai adoe lôn tuan, hai adék lôn tuan nyang lôn tuan sayang, jaga di keuhormatan, jaga aneuk, bék malée mak, bék malée yah, bék malée gampông, leubeh-leubeh bergaul bebas, pergaulan bebas, berzina, naudzubillah min dzalik. Ini adalah akan menjadi maksiat yang berkepanjangan ketika seseorang berbuat zina. Akan dosa yang akan diwarisi kepada orang lain, kepada anak dan kepada cucu. Alasan faktor biologis, wajar aneuk mak geumeuzina, wajar aneuk dimeuzina, pakon faktor biologis dia lahir lewat rahim yang pernah berbuat zina. Ah, nyan peue lom, faktor rimueng han boh kureng nyoe basa Aceh. Wajar. Meunyoe aneuk kureng, karena ma jih kulét jih kureng. Ah, nyan nyang geupeugah lé Imam Syafi'i, zina itu adalah hutang. Buet meuzina, buet meuhutang, hai droe meutuwah. Ketika engkau melakukannya, anak atau istrimu pasti akan membayarnya. Buet meuzina, buet meuhutang. Meunyoe ka kameuzina, nyan ka kameuhutang. Soe bayeue? Aneuk atau peurumoh akan dibayeue. Sidroe lakoe geumeuzina ngon peurumoh gob, akan jimeuzina peurumoh gobnyan ngon gob. Sidroe ureuëng geumeuzina, akan jimeuzina lé aneuk. Maka ureuëng meuzina nyoe dua macam, meunyoe kon geumeuhutang geubayeue utang. Ai, meunyoe kon geumeuhutang bayeue utang. Nyang meuhutang soe? Hana pernah na zina lam keuluwarga gobnyan. Dari nèk geuh, indatu jameun, mak ayah hana pernah berzina. Cuma gobnyan nyang peuphon meuzina lam keuluwarga nyan. Nyan ka geumeuhutang. Soe bayeue? Naudzubillah, aneuk singoh jimeuzina, dibayeue utang yah. Isteri akan berzina, naudzubillah min dzalik. Tapi ketika sidroe-droe ureuëng nèk na geumeuzina, yah jameun na geumeuzina, jimeuzina lé aneuk uroe nyoe, nyoe satu sisi jih dibayeue utang yah, sisi laén jih ka jimeuhutang ata droe. Na ureuëng laén bayeue lom utang jih. Neuci pike siat, hai teungku sekalian, ureuëng chik lôn tuan. Pajan bla tanyoe, nyoe kheueh rimueng han boh kureng, nyoe kheueh geupeugah lé ureuëng tuha, rimueng han boh kureng, nyoe kheueh faktor biologis. Inilah yang aba Imam Syafi'i, zina adalah hutang. Ketika engkau melakukannya, anak atau istrimu akan membayarnya. Naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik. Kecuali geutanyoe ka tataubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan mak ôt ka meuzina. Peue lom meunyoe sempat hamil, peue lom sampai geupeukawen. Nyan, hai, meunyoe ka geupeunikah, lam kandungan ka na janin, di luar nikah geupeunikah. Boh nyang meuzina ngon jih, atau nyang meunikah ureuëng agam laén. Nyang jeulaih aneuk lam kandungan nyan kon aneuk ureuëng nyang meunikah ngon ma jih, hana geubangsakan keu yah aneuk zina. Walau tates DNA, nyan aneuk gobnyan meunyoe bak DNA. Tapi meunyoe bak agama, hana geuanggab nasab, hana geubangsakan keu ureuëng nyang ureuëng po sperma, kalau memang itu di luar nikah. Mak sekalian, hana geukheun ureuëng meunikah, hana geukheun ureuëng nyan adalah yah bagi aneuk, aneuk nyang ka na lam kandungan. Meunyoe hana geukheun yah, meunyoe jih inong han jeuet dong keu wali nikah lé ureuëng agam nyang meunikah ngon ma jih. Nan teupeue? Soe si peunikah jih? Ka na aduen jih, na adoe singoh. Meunyoe jih phon meusti inong, dudoe ka na adoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kembali lagi maaf ya buat pemirsa yang setia menonton dan menyimak acara live dakwah Abati Geutakhu. Karena kan mati lampu di daerah Lancang Barat. Terima kasih. Mohon dimaklum. Nyang seragam di sidang nilai ubareh. Barat berhenti, beuh. Seragam di, di beudôh seragam di na, di barat, bu barat. Likot-likot, beuh, likot-likot, bu peunoh. Likot keunan ureueng. Itu kisah apa? Kisah apa itu? Itu kau. Apa? Keamanan betul. Abang, minta maaf. Bukan itu, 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 itu. Minta maaf. Dia bagus. tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyang ka geusa bak kat mak, nyang biasa dan tak meureupu. Jadi nyoe kheueh yang penting kita lakukan adalah untuk menjaga diri, tajaga droe daripada hal-hal yang hana diinginkan lé agama. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang terbaik di antara segala nabi-nabi. Di dalam hal nabi berjuang, merupakan nabi kita adalah nabi yang paling berhasil di dalam menjalankan perjuangan Rasulullah. Dalam singkat waktu hanya 23 thon, mak. Hanya 23 thon. Tapi Nabi berhasil geuba agama di seluruh pelosok jazirah Arab, bahkan di seluruh dunia. Trok keunoe bak nanggroe geutanyoe, nanggroe Aceh. Di dalam kesempatan malam nyoe, mak, taperingati Maulid Nabi. Geutanyoe malam nyoe taperingati Maulid Rasulullah. Mari kita mencontoh teladani pribadi Nabi, akhlak Nabi. Apa rahasia yang Rasulullah punya sampai Nabi berhasil bak neuba agama dalam singkat waktu hanya 23 thon, 13 thon di Mekah, 10 thon di Madinah, Nabi berhasil geuba agama. Taeu Nabi awai, Nabi Nuh alaihissalam, 950 thon umat Islam cuma 70 droe ureuëng. Takalon umat-umat Nabi nyang awai, umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, dan lain sebagainya. Teungku sekalian, hanya beberapa ureuëng nyang tamong lam agama Islam, ya, lam agama yang ikut Nabi ketika itu, padahai Nabi ratusan tahun. Meunyoe Nabi geutanyoe hanya 23 thon nyang geuba agama, berhasil, peue rahasia? Nyoe nyang patôt tacontoh teuladani. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Adalah pada diri Rasulullah, Rasul Allah merupakan uswah hasanah, contoh yang terbaik bagi ureuëng yang mengharapkan keampunan dan rahmat Allah, dan bagi ureuëng yang mengharapkan kemenangan nanti di uroe akhirat. Mak sekalian, ingin bahagia dunia, ingin bahagia akhirat, ingin mendapatkan rahmat Allah dan keampunan-Nya, maka jadikan pribadi Nabi, akhlak Rasulullah sebagai uswah hasanah. Contoh, dicontoh oleh tanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi peu kheueh kareuna le harta Nabi berhasil geuba agama? Kon. Nabi mak kon ureuëng kaya. Nyan Nabi Sulaiman nabi nyang paleng kaya, tapi Nabi geutanyoe Muhammad kon nabi, kon ureuëng nyang kaya mak. Bahkan Nabi sendiri pernah geumeudoa, geumeudoa droe geuh fakir, walau na doa Nabi nyang neumeudoa beukaya. Allahumma ij'alni minal Allahumma ahyini faqiran wa amitni faqiran wab'atsni yaumal qiyamah fi zumratil fuqara. Nabi geumeudoa, "Ya Allah, neupeuudeb lôn lam keuadaan fakir, neupeumaté lôn lam keuadaan fakir, dan neubangkét lôn uroe kiamat, ya Allah, lam keulompok ureuëng-ureuëng fakir." Nyan, ka hu lampu. Ka hu. Ka udép ke, Bi, kah? Kah wuh. Nyan ka ulama. Jadi, peue pot modal nyang na bak Rasulullah nyang patut tacontoh teuladani sehingga Rasulullah berhasil menyampaikan risalah, berhasil menyampaikan agama dalam singkat waktu hanya 23 tahun beliau berhasil. Nabi kon kareuna kaya, Nabi berhasil geuba dakwah, kon Nabi kareuna ureuëng kaya. Tapi Nabi adalah na ureuëng nyang paleng gét akhlak. Bahkan misi Nabi adalah menyampaikan akhlak. Nabi diutus untuk membawa akhlak. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku dikirim, diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak, untuk menyampaikan akhlak yang mulia. Nyoe mak, Nabi berhasil geuba agama ngon sabab Nabi gét akhlak. Maka geutanyoe peumimpin, geutanyoe pimpinan pesantren, geutanyoe pimpinan dalam gampông, geutanyoe masyarakat, tokoh masyarakat, kepala keluarga, maka mari memimpin dengan akhlak yang mulia. "Innakum la tasa'unan nasa bi amwalikum wa anfusikum." Gata han ék tatarek simpati ureuëng ngon gara-gara gata, ngon tuboh gata, ngon harta gata. Han ék tatarek simpati gob, tatarek simpati gob, fanatik gob keu geutanyoe ngon sabab harta kamu dan dengan sebab tuboh kamu. Meunyoe na ureuëng simpati keu geutanyoe kareuna kaya, uroe nyoe bangkrut langsong gadôh ngon. Meunyoe ureuëng deungon geutanyoe kareuna geutanyoe lagak, uroe nyoe lumpuh langsong gadôh ngon. Tapi walakinnakum tasa'uhum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq. Tapi gata mampu meraih simpati, pencitraan yang hakiki adalah dengan bastul wajhi, muka yang berseri, wa khulqul khuluq, dan akhlak yang terpuji. Dalam keluarga, bék tapeuleumah paké geutanyoe ngon labu sinyak dikeue aneuëk miet. Tapeuleumah gét ngon aneuëk, tapeuleumah gét geutanyoe dikeue aneuëk. Geutanyoe ureuëng agam lakoe bék deuet peurumoh dikeue aneuëk. Kareuna nyan tadeuet dikeue aneuëk peurumoh geutanyoe sama man tadeuet ma jih. Meunan cit lé geutanyoe ureuëng inong dikeue aneuëk bék neumupép-pép keu lakoe, walau dikeue aneuëk han jeuet cit. Tapi leubeh lom han jeuet dikeue aneuëk, pakon? Kita menampakkan akhlak yang tidak terpuji di hadapan aneuëk-aneuëk geutanyoe. Watée ma, watée lakoe geumeupaké ngon peurumoh, watée yah jimeupaké ngon mak, aneuëk nyoe mak timbul perpecahan. Ladôm proe keu yah, ladôm proe keu ma. Nyoe meunan. Nyoe meunan. Nyan. Watée gét mak ngon ayah, padu aneuëk keu mak disayang, keu yah disayang. Tapi meunyoe sabe paké, nyang sayang keu mak jih han mé eu yah, nyang sayang keu yah jih han mé eu ma, timbul perpecahan di antara anak-anak kita. Nampakkan kepada mereka akhlak yang terpuji. Teungku sekalian yang dirahmati Allah. Maka Nabi membangun akhlak dengan seluas-luasnya. Akhlak ngon Allah, akhlak dengan Rasulullah, akhlak dengan orang tua, akhlak aneuëk ngon ureuëng chik, akhlak peurumoh ngon lakoe, akhlak rakyat dengan pemimpin, akhlak pemimpin dengan rakyat, akhlak tetangga dengan tetangga. Pakiban nyan mandum leungkap geupeurunoe lé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan, lôn duek peugah saboh-saboh. Leubeh na watée mantong. Nyang peurtama, geutanyoe ngon Allah beuna akhlak. Mak, geutanyoe ngon Allah beuna akhlak. Kiban akhlak ngon Allah? Nyang peurtama, akhlak ngon Allah, geutanyoe nyoe beuseumatéh ngon Allah. Nyan akhlak ngon Allah. Nyang geuyue peubuet lé Allah, peubuet. Nyang geutham lé Allah, tinggalkan. Nyang geutham lé Allah, tapeubuet. Sama deungon geutanyoe nyoe hana seumatéh ngon Allah. Nyang geuyue peubuet lé Allah, han tapeubuet. Sama deungon hana seumatéh ngon Allah. Meunyoe hana seumatéh ngon Allah, ureuëng hana seumatéh, basa Aceh peue nan jih? Hai, lam basa Aceh peue nan ureuëng hana seumatéh? Batat. Na saboh macam treuk peue nan jih? Ulo-ulo. Peue nan? Ulo-ulo. Allah geutham geutanyoe maksiet. Dikeue Allah nyang tham geutanyoe tamaksiet keu Allah? Na ulo-ulo geutanyoe? Ulo-ulo. Na batat geutanyoe? Krak. Krak batat. Pakon? Karena geutanyoe hana seumatéh lé ngon Allah Subhanahu wa Taala. Maka karena demikian, adik-adik lôn tuan nyang muda-muda, ya, putri-putri, gadis-gadis, ibu-ibu rumah tangga, bapak-bapak semuanya, mari, mari tanamkan dalam hati, tanamkan dalam jiwa bahwa Allah sedang neukalon geutanyoe. Ho nyang neujak, neujak u blang, rasakan Allah sedang geukalon geutanyoe jak u blang. Neujak lam kota, neumeukat, rasakan Allah sedang geukalon geutanyoe teungoh tameukat. Tajak mi'en, rasakan dalam hati bahwa Allah sedang melihat kita. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Beribadahlah kamu kepada Allah rasa-rasa engkau melihat Allah. Ini ihsan namanya. Ibadah gata keu Allah, keu Nabi, ka'annaka tarahu, seakan-akan engkau melihat Allah. Sang-sang lagée deuh taeu Allah. Sang-sang. Artinya beurah, menimbulkan rasa yakin, menimbulkan rasa khusyuk. Lagée sidroe aneuëk buah dikeureuja dikeue atasan. Camat geumeuyue buet bak aneuëk buah. Dikeureuja lé aneuëk buah dikeue camat. Kira-kira yakin han dikeureuja lé aneuëk buah? Yakin, pakon? Dikeue bos. Nyan padahai bos nyan cuma tahu lahirnya aja, batinnya nggak tahu. Tapi kita di depan Allah, Allah tahu nyang na bak geutanyoe. Nyang lam até geutanyoe Allah neuteupeue, nyang zahir Allah tahu, nyang tersembunyi dalam hati pun Allah neuteupeue. Maka oleh karena demikian, rasakan di mana pun kita berada, siapa pun kita, apakah kita pejabat, rasakan Allah sedang melihat kita. Apakah kita rakyat, rasakan Allah sedang neukalon geutanyoe. Geutanyoe di mana pun rasakan Allah sedang melihat saya. Mak, kira-kira Allah tham geutanyoe teurimong sogok. Nabi geularang geutanyoe teurimong sogok, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Ureuëng sogok, teurimong sogok, nyang yue sogok, nyang bi sogok lam neuraka. Keutika na sidroe ureuëng dijak sogok geutanyoe, pura-pura lôn nyoe seorang nyang bisa teurimong sogok. Kon jeuet teurimong sogok, nyang na peuluang teurimong sogok. Na gob jilakée buet bak lôn. Meunyoe lôn bi, meunyoe jibi péng keu lôn seukian, lôn nyoe lôn bi buet keu jih. Meunyoe han lôn bi, han ibi buet. Lôn bi, mangat ibi keu lôn. Nyan peue geukheun sogok cit. Watée jisogok lôn nyoe 100 juta, 50 juta. Nyoe sob, lôn peugah cuntoh keu lôn pura-pura. Nibak lôn peugah cuntoh keu gob, kon gob peugah keudroe lôn. Ka ipeuduek péng sogok dikeue lôn 100 juta. Kira-kira lôn nyoe peue roh lôn cok peue han? Nyan teugantung pakriban lôn. Meunyoe lôn rasakan Allah hamba geuh keu lôn. Allah nyan neuteupeue buet lôn. Allah neutham bak lôn teurimong sogok, geutham bak lôn yue, bi sogok. Keutika lôn teurimong sogok nyoe, sama deungon Allah geukalon lôn, lôn teurimong sogok. Lôn teurimong sogok dikeue Allah. Allah geutham lôn buet nyoe, dikeue Allah lôn peubuet buet nyoe. Lôn nyoe ulok-ulok ngon Allah. Maka deungon na peurasaan nyan, lôn tulak. Han lôn teurimong sogok, pakon? Kareuna ya lôn, Allah geukalon lôn, Allah akan geubalah keu lôn deungon azab. Kareuna Allah tahu aku sedang menerima sogok. Ini adalah efek daripada merasakan Allah geukalon geutanyoe. Anak muda tiada yang melihat, lagi berduaan dengan seorang anak gadis. Keutika jih nyan teungoh digoda lé Iblih, digoda lé syaitan, tidak ada yang tahu tempat tersembunyi. Tapi ketika merasakan dalam jiwa, merasakan dalam hati, Allah geukalon lôn, lôn peubuet nyoe. Lôn buka bajée, Allah geukalon, lôn buka pakaian, Allah geukalon lôn. Bila lôn meuzina, Allah geukalon lôn, lôn meuzina. Maka lôn Allah akan geuazeueb lôn uroe kiamat. Insya Allah, aneuëk nyan akan dipakai pakaian keumbali, han jadeh jimeuzina. Pakon? Ya jih, karena dirasakan Allah geukalon jih. Nyan, "Fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Allah pasti melihat kamu. Nyoe mak meutuwah, ini ihsan. Nyoe malam nyoe mak, mulai malam nyoe meunyoe galom beureukat. Woe bak dakwah malam nyoe mak, tanamkan dalam jiwa, tanamkan dalam hati bahwa Allah neukalon geutanyoe di mana pun, kapan pun, siapa pun kita, Allah neukalon. Tamaksiet kepada Allah, Allah geukalon geutanyoe tamaksiet, tataat kepada Allah, Allah geukalon geutanyoe tataat. Maka, bék ulok-ulok ngon Allah, bék batat ngon Allah, karena ulok-ulok ataupun batat nyan hana akhlak kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na muphom mak? Nyoe iéleumé lôn tuan peugah. Ilôn meunoe-meunoe mantong lôn tuan peugah, nyang meudeh-meudeh peugah lé gob. Beujeuet keu iéleumé nyang geulantoe teuseumeubeuet. Jameun mak na sidroe aulia Allah. Geuhôi murit geuh 40 droe. Geubi cicém saboh sapo. Geuyue jak mita maséng-maséng murit teumpat nyang sunyi, nyang tidak ada melihat seorang pun. Meunyoe ka keureumpok teumpat nyan hai murit lôn, kasie cicém nyan, cicém nyang na bak kah saboh sapo. Maka beurangkatlah murit jak mita teumpat sunyi. Na lam jak lam glé hana meureumpok, na lam jak lam glé geukalon hana soe meusidroe gobnyan. Hana manusia kalon, bahkan binatang pun tidak melihat. Maka dilakukan perintah gurunya menyembelih burung yang ada di tangannya. Na ureuëng nyang geujak geumeusom di batée rayeuk, di likot batée rayeuk. Geupeurhatikan kiri kanan, muka beulakang, tiada yang melihat. Dia melakukan perintah gurunya menyembelih burung yang ada di tangannya. Na nyang peusieng cicém lam kamba, geu-eu lam kamba hana soe kalon. Na nyang, pokok jih asai meureumpok teumpat hana soe kalon, nyan ka geupeusieng cicém geuh. Sisuai ngon peurintah. Tapi, na sidroe murit nyang hana geusie cicém. Watée gurée nyan geuhôi murit, "Hai muridku sekalian, kumpul kamu semua, meusapat keulai." Ka dimeusapat ban 40 droe. Geutanyong, "Siapa di antara kamu yang telah mendapatkan tempat yang tidak seorang pun kamu ada yang melihatnya?" Soe nyang ka meureumpok teumpat nyang hana soe kalon meusidroe kah? Soe nyang ka meureumpok teumpat nyang ka kasie cicém kah? Ditunyok jaroe lé 39 droe murit. Sidroe murit hana jitunyok. Pakon katunyok? Sisuai peurintah, kamoe nyoe ka lheueh meusie cicém, ka meureumpok teumpat nyang hana soe kalon meusidroe. Oke. Ikah pakon hana katunyok? Wahai gurée lôn tuan, lôn tuan lakée meuáh. Sisuai deungon peurintah, neuyue mita bak lôn bék na soe kalon meusidroe. Teunyata ho nyang lôn jak lôn na soe kalon. Kalaupun manusia hana jikalon lôn, tapi lôn na nyang kalon. Nyang kalon lôn adalah Allah Subhanahu wa Taala. Maka lôn hana lôn rumpok teumpat nyang hana soe kalon lôn meusidroe, kalaupun hana jieu lé manusia, tapi lôn na geu-eu lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe pat cicém lôn pulang, lôn keumbalikan dalam keuadaan utuh, tidak disembelih. Teungku sekalian nyang dirahmati Allah, geuwa murit nyan lé gurée, geupok-pok bak rueng, "Aneuk meutuwah, ka malém kah? Kah kana ihsan aneuk meutuwah, meurasakan kah boh geupandang lé Allah? Kah nyoe neuk-neuk ka malém, alim kamoe nak?" Maka lé murit laén meutaho treuk. Ka paléh lheueh keu jih buet nyoe, tapike ka beutôi geutanyoe, padahai geutanyoe ka salah, nyang beutôi nyan ujian teuhadab geutanyoe rupanya. Nyoe mak meutuwah, tidak ada tempat yang luput dari pandangan Allah. Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim nyan seorang aulia Allah. Tapi na peugah teungku na khilaf. Luqmanul Hakim teumasok nabi tapi kon rasul. Geuteurimong wahyu keu droe geuh mantong, hana peurintah peutrok keu gob. Nyoe na khilaf. Nyan, na khilaf itamong lam golongan nabi tapi bukan rasul. Nyang kuat nyan aulia Allah. Luqmanul Hakim siuroe mak geunaseuhat aneuk. Nyang mudah-mudahan jeuet geunaseuhat keupada geutanyoe mandum. Neuk, meunyoe kah keuneuk maksiat keu Allah, hai aneuk meutuwah, ka maksiat keu Allah ubé-bé ék keuh. Ubé ék ka maksiat. Tapi lôn peusan bak kah aneuk, bék barangkapat teumpat ka maksiat. Ka mita teumpat, bak teumpat nyang hana geukalon kah lé Allah. Nyan ban mak wasiet ureuëng bijaksana keu aneuk, "Aneuk, meunyoe kah keuneuk maksiat keu Allah, ka maksiat ubé ék kah aneuk meutuwah. Tapi bék barangkapat, ka mita teumpat. Nyang teumpat kah maksiat hana geukalon kah lé Allah Subhanahu wa Taala." Kira-kira mak, na teumpat nyang hana geu-eu lé Allah? Na teumpat nyang hana geu-eu lé Allah? Hana. Peue makna? Aneuk, bék ka cuba-cuba maksiat keu Allah. Karena di mana pun kamu bermaksiat kepada Allah, Allah tetap melihat kamu. Nyan makna. Geuwasiet lom, "Aneuk, ka maksiat keu Allah ubé ék kah aneuk, tapi bék leubeh beuh, ubé-bé ék ka theun mantong azeueb Allah uroe kiamat. Meunyoe keuneuk maksiat keu Allah, ka maksiat aneuk ubé ék, tapi bék leubeh, ubé-bé ék ka theun mantong azeueb apui neuraka Allah uroe kiamat." Ai, apui rukok ék neutheun. Icah rukok lam bajée geutanyoe lé gob apui Gudang Garam, ék neutheun? Han. ngon tungoe, ngon ngeubruek ék tatheun. Han, nyan apui donya mak nyang ka meureutôh goe geucueh, dubnan seu-uem. Apui akhirat hana soe keuneuk theun. Peue makna? Aneuk meutuwah, bék kacoba-coba maksiet lé kah keu Allah. Meunyoe kah han ék katheun azeueb Allah uroe kiamat. Nyan makna, karena han ék katheun azeueb Allah, neuraka Allah, maka jangan coba-coba kamu bermaksiat kepada Allah. Nyoe mak naseuhat Luqman keupada geutanyoe. Ya, nyoe umumul lafzi la bi khususi sabab. Nyang sabab jih Luqman geunaseuhat aneuk, tapi umum lafaz. Jeuet keu aneuk Luqman, jeuet keu geutanyoe, keu aneuk geutanyoe. Beujeuet keu peulajaran, beujeuet keu naseuhat. Óh lheueh nyan geunaseuhat lom lé Luqman Hakim, "Aneuk, meunyoe ka kira-kira lé kah ka seb amai keuh, ka jeuet kapiôh aneuk ka ibadat. Meunyoe ka kira-kira ka seb amai keuh, ka jeuet kapiôh ka ibadat." Hai, na lam kawan droen mak nyang ka neukira-kira ka seb amai? Soe teupeu amai ka seb, tiok jaroe that. Soe-soe nyang teupeu ka jeuet piôh ibadat. Ha? Na nyang teupeu? Hana. Tidak seorang pun yang bisa tahu bahwa amalnya telah cukup untuk bekal masuk syurga. Hana. Nyan. Jadi Luqman geukheun, "Aneuk, meunyoe ka kira-kira amai kah ka seb keu pangkai kawoe bak Allah, ka jeuet kapiôh aneuk ka beuramal." Artinya peue? Hai aneuk meutuwah, karena lé kah hana kateupeue amai nyoe peue ka seb peue gohlom seb, maka jangan pernah kau berhenti, teruslah kamu berlari mencari amal kebaikan yang mungkin selama ini kita abaikan. Nyoe mak, seulagi na keuseumpatan Allah geubri udeb mantong keupada geutanyoe, Allah mantong geubri seuhat, pajan meuhai seuhat nyan mak, watée ka sakét singoh, watée ka sakét ka hawa teuh tajak seumayang beurjamaah, pajan, watée ka ék jak lé, watée ka sakét hawa tajak u masjid uroe Jumat, pajan, watée ka ék tajak lé. Watée ka gasien ka hawa tameuseudeukah, watée kaya beu-o meuseudeukah, watée teuga beu-o ibadat, watée ka sakét ka galak keu ibadat. Hai, nyan adalah rahmat Allah. Selagi punya kesempatan, jangan sia-siakan kesempatan. Hana tateupeue lé geutanyoe mak amai teuh ka seb atawa gohlom seb. Maka seulagi na mantong watée, na seuhat tuboh, na punya harta, infakkan harta, bantu fakir miskin, santuni anak yatim. Lagée nyang ka teujadi malam nyoe mak, santuni anak yatim. Malam nyoe ka jeuet keu malam nyoe, tapi nyoe han seb. Aneuk yatim nyan peureulée peundidikan. Kadang mak jih han ék geubri peundidikan. Jok meuripée geutanyoe seukolahkan anak yatim. Beulik buku, beulik pakaian. Ijak beuet, bantu péng jak beuet. Hana péng kitab, bloe kitab. Hana péng beulanja, bantu. Ka han ék peue-peue laén. Nyan watée musém-musém keumukoh, bantu aneuk yatim. Bi jakeuet keu mak jih. Nyan geubri keu aneuk untuk keu aneuk yatim. Nyan tabi jakeuet keu mak. Han jeuet bi keu aneuk nyan langsong. Keu aneuk yatim nyan. Nyoe pat nyak aneuk, kah yatim, jakeuet keu kah dua naleh. Nyan han jeuet. Han jeuet. Pulang jih nyan seb nafakah bak mak ai. Han jeuet teurimong jakeuet ureuëng seb nafakah. Tateukeudi han seb, han jeuet cit jok keu jih. Langsong bak jih, pakon? Kadang ada peundapat kuat. Zakeuet nyan peurlu ijab dan kabul. Peureulée tapeujok, peureulée beuna geuteurimong. Ka lôn tuan jok jakeuet keu droen sinaleh meuseue, ka lôn tuan teurimong. Ateueh peundapat kuat, wajéb na ijab na kabul. Seudangkan aneuk yatim nyang mantong ubeuet nyan jih gohlom sah ijab kabul kareuna gohlom balek, kareuna jih mantong ubeuet. Memang neubi keu jih, han seb nafakah neubi keu jih, jeuet, tapi neupeujok bak mak jih. Mak nyang teurimong, teungku sekalian, bantu anak yatim. Bék teulah singoh watée gasien. Uroe nyoe na teuga, jak u masjid, jak bajamaah, jak ibadat, jak ikot beuet. Bék watée sakét singoh ka hawa keupada jamaah nyan, hawa keupada jak u masjid, hawa jak ikot beuet watée ka sakét. Watée ka mata ka buta, hawa baca Quran. Watée ka klo, hawa deungoe dakwah. Watée pinyueng mantong peungeuh, beu-o deungoe ceuramah, beu-o deungoe naseuhat. Watée ka klo singoh ka hawa teuh. Mak meutuwah, selagi punya kesempatan dan peluang, jangan abaikan kesempatan yang akan kita jadikan sebagai modal masuk ke dalam syurga. Hai, lôn peugah saboh seujarah bak droen jeuet. Tapi seujarah nyoe seujarah ukeue, kon nyang ka u likot. Ya, kisah singoh teujadi di uroe kiamat. Tapi haba meuka tapeugah haba seujarah nyoe ka panyang. Nyoe pupoh lé ka, poh 11. Ya, siteungoh jeuem treuk bék, adak jeuet bék trok beuhabéh. Nyoe mak beujeuet keu naseuhat keupada geutanyoe óh tadeungoe seujarah nyoe, óh tadeungoe kisah nyoe. Neuceuritakan, singoh di uroe kiamat geutanyoe mak geubi kota amal tamong syeuruga. Nyan, kota amal, meuseu meunoe. Geupeugah peunguman singoh uroe kiamat. Peunguman, peunguman. Soe nyang na amai 10 kilo, uroe nyoe tamong syeuruga. Nyan, peunguman. Soe-soe nyang na amal keubaikan 10 kilo pura-pura, nyan ureuëng nyan jeuet tamong lam syeuruga. Meugeupeuriksa lé malaikat, geupeuriksa lôn tuan, alhamdulillah, na kheueh lôn tuan meu-12 kilo. Nyan keu doa tapeugah nyoe. Tameudoa amai teubeuleubeubeh target. Geupeuriksa droe lé Allah, 14 kilo. Oh, po le geuh nyan lom. Alhamdulillah. Geupeuriksa ureuëng laén, 10 kilo. Pah! Dhueb, dhueb dada geuh. Geupike rak-rak han seb. Geupeuriksa laén lom, 9 kilo, 9 on siteungoh. Padub han seb amai geuh? Siteungoh on. Geukheun lé malaikat, "Han seb amai kah siteungoh on, han jeuet tamong lam syeuruga. Uroe nyoe kah han jeuet tamong syeuruga, kareuna kah han seb amai siteungoh on. Keucuali lé kah uroe nyoe ka teumé ureuëng nyang bantu kah, nyoe kah jeuet tamong lam syeuruga." Meuteulah keudroe, "Ya Allah, pakri lôn, ya Allah, siteungoh on treuk amai lôn han seb. Pakri lôn, ya Allah, meunyoe lôn han jeuet tamong lam syeuruga uroe nyoe, ya Allah. Pakon lôn abaikan jameun lam donya, ya Allah. Seandai lôn meuseudeukah meu-5000 rupiah treuk keu aneuk yatim, seandai lôn meuseudeukah meu-5000 rupiah treuk keu fakir miskin, kan ka seb untuk amai lôn nyan siteungoh on, tapi pakon han lôn meuseudeukah? Bahkan geumita ôn 1000, ôn 2000 lam dompet geuh. Watée geubuka dompet na lôn lakée seudeukah geulôh ilée. Nyan ôn 100.000 hana adeh. Geupinah lom meurumpok ôn 50.000 hana adeh. Geupinah lom dan deuh ôn 50 hana jadeh. Ôn 20 hana jadeh, ôn 10 hana jadeh, ôn 5000, nyan ka rab jadeh. Rab teungoh geulab-lab ôn 5000, deuh ôn 2000. Nyan nyang 2000 nyan geutarek. Uroe kiamat geupike, "Seandai lôn jok 5000, kon 2000, ka seb keu amai lôn nyoe siteungoh on treuk." Tapi hana geujok, teulah geuh. Teulah mak, nyoe teulah. Nyan. Maka nyoe bék seumpat teulah singoh uroe kiamat. Meugeujak mita atra amai. Geujak bak teungku lé phon. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Droen keuh nyoe teungku gampông lôn?" "Nyoe." "Keuh nyoe droen nyang seumeubeuet majlis taklim gampông lôn?" "Nyoe." "Gampông Lancang Barat kan?" "Nyoe, nyoe, nyoe, Teungku." "Gampông nyan, nyan keuh gampông lôn tuan, Teungku. Nyoe uroe kiamat singoh." "Peue na teuma?" "Meunoe Teungku meutuwah, Teungku bantu lôn tuan, lôn susah that-that." "Peue susah teuh?" "Lôn peureulée amai 10 kilo, nyang na amai lôn 9 kilo, 9 on siteungoh. Han seb amai lôn siteungoh on, neubantu keu lôn siteungoh on mantong jeuet." Hai. Oh, kupike keu kah cit kon ureuëng nyang payah kubantu, hana kupatéh. Jameun lam donya lôn pakat beuet kah tukang reuloh. Lôn peugöt beuet kah tukang nyang reuloh beuet. Droe kah hana kajak, gob-gob jak han kabi jak lé kah. Uroe nyoe bék kah harab na bantuan amai bak lôn. Hana kubantu kah. Geubeudôh inan geujak Pak Keuchik. "Assalamualaikum Pak Keuchik." "Waalaikumsalam. Droen keuh nyoe keuchik lôn tuan?" "Nyoe." "Ya, lôn keuh nyoe rakyat droen lam donya jameun?" "Nyoe." Ka jameun mantan rakyat lôn. Pak Keuchik, neubantu lôn meucue amai sideungoe ôn mantong. Hai. Na teuingat keu jameun, kah roh tukang peuteureukai jameun. Rupanya keuchik nyan dendam geuroh jih peuteureukai nyan. Hana deh geubantu. Hana geubantu. Teungku sekalian nyang dirahmati Allah. Keuneuk buet ho jih nyan geujak. Meurumpok teuk bak geujak-jak sidroe ureuëng teungoh geuduek lam padang mahsyar. Mata geumeuleng-leng ié, tahe bak geuduek, geumo-geumo bak eu nan sidroe geuh, hana geujak saho. Geujak keu nyan geubi saleuem, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn susah that-that." "Peue susah teuh?" "Ilôn peureulée amai siteungoh ôn treuk, nyang kana 9 kilo 9 ôn siteungoh." "Na bak droen Teungku siteungoh ôn mantong jok meunyoe na." "Hai. I gata siteungoh ôn tamita, han tareumpok lom. Lôn nyang na amai lôn tok siteungoh ôn. Han sép amai lôn 9 kilo 9 ôn siteungoh treuk. Man adak kujak-jak keunoe, kumita keunoe keudeh. Pane kureumpok sabab jai that han sép. Meulhèe droe keubiet han sép pih hana kareumpok." "Nyang kheueh Teungku, kiban cara teuma lôn nyoe cukôp susah lôn kak." "Meunoe mantong. Bèk bandua teususah." Nyan cukôp geuh akai ureuëng nyang meurumpok Teungku. Bèk bandua teususah. Bèk bandua hana tamong syeuruga. Meuhana tamong syeuruga lôn wajar, amai lôn leubeh jai han sép ngon nyang na. Tapi meuhana tamong syeuruga kah nyoe nyang tidak wajar. Pakon? Kareuna ubé ôk treuk han sép. Meunyoe meunan meunoe, kah hana tamong syeuruga bandua teuh beuna meusidroe. Cok amai lôn nyoe pat siteungoh ôn keu kah. Kah hana peulaén tamong kah lam syeuruga, jeuet tinggai lôn inoe luwa. Geukheun, "Nyoe Teungku neubi keu lôn. Hai lôn meuka kubi hana kumayang dan han kucok pulang, iya ku kupeureuh sungkai." Pakon geutanyong meunan? Ho-ho lam geujak hana soe bi beuneukan. Trok bak teungku nyoe langsung geutawarkan amal geuh nyan nyang memang hanya siteungoh ôn nyan katakanlah, tapi nyan geubi, geusayang keu gob. Han tamong syeuruga bandua beuna meusidroe. Nyan mak jareueng meurumpok ngon lagée nyan. Nyang biasa meurumpok ngon kon, nyang penting na keu lôn hana kah hana masalah. Nyoe kon. Nyan, tapi meunyoe hana keu lôn na keu kah nyang penting, nyoe jareueng. Jareueng meurumpok. Meugeucok amai siteungoh ôn nyoe geubeuplung ju keudeh bak mizan. Peue mizan nyan céng amai. "Malaikat, malaikat, tulông malaikat, nyoe lôn leumo antri awai malaikat keu ata barô. Nyoe pat ilôn nyang amai nyang lôn mita bunoe, rupanya kana amai lôn nyoe. Ci peuduek bak amai lôn bunoe tamah ata awai." Ban geutimang lé malaikat, paih 10 kilo. Tanyong, "Nyoe kana amai goe, pat kacok?" "Ka talôn cok." "Meuhana kacok pane cit?" "Ata ibi lé gob." "Pakon ibi peue ka leubeh keudroe?" "Kon malaikat, ipeugah nyoe mandum hana saho roh. Ka ibi keu lôn." Ha, jih ka tamong lam syeuruga. Watée keuneuk tamong lam syeuruga gobnyan, neuwahyu lé Allah, neupeugah bak malaikat, "Hai malaikat lôn, uroe nyoe uroe akhirat, uroe nyoe uroe kiamat, han jeuet na sidroe pun ureuëng nyang jisayang keu ngon jih nyang meuleubèhi deungon kasih sayang lôn di uroe mahsyar uroe nyoe." Meunyoe tamong syeuruga jih gara-gara na gob sayang keu jih dibantu amai, uroe nyoe tamong syeuruga keu nyang bantu amai jih ngon sabab lôn sayang keu jih. Hai, ho kah, jak pakat ngon nyang bantu kah, tamong syeuruga bandua keuh. Nyan mak ka geuyue tamong syeuruga bandua. Meugeubeudôh teuka gaeu ngon meunoe. Geujak aju, rupanya mantong bak sot geuduek. Hana geujak saho. Dari jiôh kan ka geuhôi, "Eh, tamong syeuruga, ya!" Nyan beungéh geuh. Beungéh watée geupakat tamong syeuruga. Geuseuôt, "Hai, kah bék meungejek keuh. Ka eu ubé na amai ka kubi keu kah, kupasai kah ka pakat tamong syeuruga lôn. Nyan ka meungejek kah? Dia meudeh ka tamong kah, ka tamong kah mantong." "Teungku, lôn kon meungejek. Neupeugah lé Allah tamong syeuruga droen gara-gara droen neusayang keu lôn. Tapi tamong syeuruga droeneuh, tamong syeuruga lôn gara-gara droeneuh neusayang keu lôn, dan tamong syeuruga droeneuh seubab droeneuh neusayang lé Allah, wab neusayang keupada lôn. Maka lé Allah geujak kalon droeneuh tamong syeuruga saban-saban. Mak meutuwah, ék yakin neuh singoh uroe kiamat watée amai han seb, na soe bantu meurumpok ngon lagée ureuëng nyan? Ék yakin keu meurumpok ngon gak kai lagée nyan? Meunyoe hana yakin keu meurumpok, bék that na hawa that bak gob. Droe watée tamita, gob nyan ata-ata meuinan di ata-ata pukon dipeuseb mantong ata han seb. Watée maté teuh singoh na ureuëng baca samadiyah, nyan keu tambahan mantong. Tapi seulagi droe mantong udeb, mita amai peubuet keubaikan, tinggalkan maksiat, berbuat amal ibadah, taubat kepada Allah. Itu sebagai modal singoh tamong lam syurga. Berakhlak kita kepada Allah adalah yang pertama, geutanyoe nyoe beuseumatéh ngon Allah. Bék maksiat. Yang kedua, akhlak geutanyoe ngon Allah, bék peugah keu Allah ata nyang hana-hana bak Allah. Nyoe uroe nyoe ramé that ureuëng peugah keu Allah atra nyang hana bak Allah. Nyan ulok-ulok ipeugah atra-atra nyang hana. Ulok-ulok hana adab, hana akhlak. Putra nyang hana ipeugah, nyang hana tapi dipeugah na bak Allah putra. Allah nyan meujaroe. Kareuna dibaca ayat, "Yadullahi fauqa aidihim." Tuhan nyan meujaroe. Allah nyan meutuboh, Allah nyan meujisem. Mak, ureuëng nyang peugah Allah na jaroe, ureuëng nyang peugah Allah na muka, ureuëng nyang peugah Allah meutuboh, nyan ureuëng nyan geukheun ureuëng mujassimah. Ureuëng nyang akidahnya diiktikeuet Tuhan nyoe meutuboh. Nyoe mak kon akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nyoe kon akidah nyan. Hati-hati. Ureuëng peugah Tuhan di langét, nyan geupeugah nyang kon-kon keu Allah. Ureuëng peugah Tuhan geuduek di ateueh arasy, nyan ureuëng prak keu Allah nyang kon-kon nyan. Bék neupatéh. Ai, kiban tapeugah Tuhan geuduek di ateueh arasy. Soe awai na arasy ngon Allah Taala, mak? Ai, soe awai na Allah ngon arasy? Soe awai na Allah ngon langét? Allah ka na, sigohlom lafai na na. Sigohlom ureuëng peugah na, Allah ka na. Watée hana lé ureuëng kheun na, Allah mantong na. Arasy nyan dudoe na. Allah Khalek, arasy makhluk, ata geupeujeuet lé Allah. Yang namanya makhluk, sifeuet jih baharu ma. Nyoe tapeugah tauhid beu. Yang namanya makhluk, sifeuet baharu. Peue makna baharu? Dudoe na, awai hana ngon na. Nyoe geutanyoe sigohlom na ka hana tilée. Dudoe ka na. Arasy nyan saban ngon geutanyoe. Na arasy watée ka geupeuna lé Allah. Sigohlom geupeuna, gohlom na. Hai, watée ureuëng jipeugah Allah geuduek di ateueh arasy, neuci tanyong sahabat ureuëng peugah nyan. Nan teusoe peugah nyan Wahabi. Ipeugah lé awak Wahabi, Tuhan geuduek di ateueh arasy. Neuci tanyong siat bak ureuëng peugah nyan, hai, sigohlom Allah geupeugah arasy, Allah nyan pat geuduek? Pat geuduek arasy, pat geuduek Allah? Sabab dudoe na arasy, sigohlom na arasy nyang Allah pat geuduek? Meusti jaweueb, sigohlom na arasy geuduek di langét. Neutanyong lom, sigohlom na langét Allah pat geuduek? Iseuôt, sigohlom na langét Allah geuduek di bumoe. Neutanyong lom, sigohlom na bumoe Allah pat geuduek? Iseuôt, han, geuwék-wék ilée antara langét bumoe. Ai, hai mak meutuwah. Ketika na pertanyaan, "Di mana Allah?" Watée na pertanyaan, "Di mana Allah?" Meunyoe jawaban meupat peugah, nyan mantong salah. Pat Tuhan? Di langét, meupat peugah, salah. Pat Tuhan? Di arasy, meupat peugah, salah. Pat Tuhan? Di bumoe, salah. Pat Tuhan? Di timu. Pat Tuhan? Di barat, atah salah, di tunong salah, di barôh salah. Pakon? Yup ateueh, wie uneun, keue likot. Nyan adalah jihad namanya. Jihad adalah min sifatil makhluk, sifat makhluk. Allahul mukhalafatu lil hawadits. Allah berbeda dengan makhluk. Allah ka geupeugah droe geuh Allah, "Walam yakul lahu kufuwan ahad." Tidak ada satu pun yang serupa dengan Allah. "Laisa kamitslihi syai'un." Tidak ada apa pun, suatu pun yang serupa dengan Allah. Allah ka geupeugah droe Allah hana seurupa ngon barang kapeue. Tapi watée na ureuëng peugah Tuhan di langét seurupa Allah ngon makhluk, Tuhan di bumoe seurupa Allah ngon makhluk, Tuhan meujaroe seurupa Allah ngon makhluk, nyan ka geupeugah keu Allah atra nyang hana-hana bak Allah. Nyan mak geukheun ureuëng nyan hana adab ngon Allah. Hana adab ngon Allah alias ulok-ulok. Ulok-ulok ngon Allah artinya tiada berakhlak dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan mak akhlak ngon Allah. Ibadat dan bék peugah keu Allah atra nyang kon-kon. Nyoe akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan peue lom, akhlak geutanyoe lakoe ngon peurumoh, peurumoh ngon lakoe. Nyoe peunteng mak. Sang-sang keuneuk pike kon geureungeuh lakoe pih. Hai, nan teupeue lakoe nyan. Peunentuan geuteurimong amal geutanyoe lé Allah na bak lakoe, bak ridha suami. Allah han geuteurimong seumayang sidroe ureuëng inong. Allah hana geutueng puasa sidroe ureuëng inong. Allah geutulak zakeuet sidroe ureuëng inong. Allah geutulak haji sidroe ureuëng inong. Allah geutulak amal keubaikan sidroe ureuëng inong. Apabila maté ureuëng inong nyan dalam keuadaan teumeureuka ngon lakoe. Walau lakoe teumeunan-meunan, tiep uroe buet ka geumawé. Lakoe cit payah jaga, bék durhaka, bék menyakiti hati suami. Nyan dosa teuh. Sebaliknya, ayyu mar'atin shallat khamsaha wa shamat syahraha wa ata'at zaujaha wa hafizat nafsaha wa malahu, qila laha yaumal qiyamah, "Udkhulil jannata min ayyi syi'ti." Soe mantong ureuëng inong nyang geuseumayang limong watée siuroe simalam, nyang na geupuasa buleuen Ramadhan, nyang geutaát keu Allah, nyang taát keu suami, nyang menjaga keuhormatan diri. Na geupeulahara droe, geujaga keuhormatan. Kiban jaga keuhormatan? Hana suami simpanan nyang isteri, nyang ureuëng agam hana isteri simpanan. Istilah awak Jakarta Teungku jajan. Neutu'oh jajan kan? Hai aneuk miet jak sikula ka na tabi péng jajan 5.000, 10.000 sapo. Ngon peue nyan? Bloe makanan ringan. Makanan ringan, bloe keureupuk cangék kan, bloe gula tarék, bloe cindui. Ya, kan bloe bu nyan 5.000, 10.000. Nyang bu nyan makanan pokok di rumoh, di luwa rumoh nyan jajan. Ya, na istilah lôn tuan deungoe-deungoe di Jakarta ini, istilah jih jajan. Siapa jajan? Orang suami yang punya isteri, tapi di luar rumah ada yang perempuan simpanan. Itu jajan. Itu bukan pokok, yang pokok di rumah. Nyan ureuëng inong meunan cit. Na ureuëng agam jajan. Nyan, teungku sekalian, nyoe keu lôn tuan peugah ata nyang hana layak, keu lôn tuan peugah aba hana patut, aba baki kon, tapi lôn peugah mak menjaga kehormatan diri. Jangan berselingkuh. Jangan berbuat zina di luar rumah ataupun dalam rumah ketika tidak ada suami di rumah, apalagi di depan suami. Teungku sekalian, menjaga kehormatan diri. Seumayang na, puasa na, keu Allah taat, keu lakoe seumaté, dan menjaga kehormatan diri, menjaga harta suami yang dititipkan padanya. Uroe kiamat geukheun lé Allah, "Udkhulil jannah min ayyi syi'ti." Tamong gata hai perempuan dalam syurga, rot barangkali pintoe syurga nyang gata hawa. Na hawa neumak tamong syurga bebas nyoe. Barangkali syurga hawa neutamong jeuet tamong. Na hawa neuh? Meunyoe hawa, jalannya adalah hanya taat ke Allah, taat kepada suami. Nya, lam taat keu Allah dumpeue ka itamong. Dumpeue ka itamong inan, taat keu ureueng chik pih ka itamong cit inan. Nyoe mak, jaga. Nya. Meunyoe teumeureuka ngon lakoe lakée meu'ah, bék malée-malée lakée meu'ah. Bék malée neuh, oh malée neuh lé gob tamong lam kama neuh gunci pintoe lom, soe keuneuk eu. Meu'ah Abu Sinyak neupeumeu'ah lôn. Lôn desya ngon droen treb that ka desya lôn ngon droen neupeumeu'ah lôn. Gét ka lôn tuan peumeu'ah. Nyan, nyang keuh ilôn ureueng gasa, kadang teungoh-teungoh meugreb kuteunak neuh. Gét ka lôn tuan peumeu'ah. Geusok lakoe, i gata pih lagée lôn tapeumeu'ah cit. Ilôn pih ka ureueng aloh that. Ureueng gasa cit. Kadang teungoh-teungoh meugreb kuteumeupue. Gét ka lôn tuan peumeu'ah. Selesai masalah. Nyoe mak. Jadi, ngon lakoe beugét akhlak. Salah lakée meu'ah. Akhlak geutanyoe ngon ureueng chik geubangun lé Rasulullah. Pakriban aneuëk ngon mak ngon yah. Trok tingkat jak mak, jak aneuëk hana adab beurgandingan ngon mak ngon yah. Meunyoe ma lewat nyoe, gét ka ai ka. Aneuëk lewat nyoe ngon mak jak lagée ngon ka ai. Nyan jaroe lom masôk tingkai. Sang-sang ka gét raya. Nyan hana adab nyan lam agama takalon. Kiban cit jak, paling tidak selangkah ibu ke depan. Beudeuh mak, apalagi leupah geutanyoe ukeue, nyan hana gét. Keucuali geupeugah mak perlu dipapa, peureulée tamat kadang sakét, nyan hana peue-peue, jeuet tajak tamat tajak bergandengan. Mak sekalian nyang dirahmati Allah, trok keunan mak geujaga adab aneuëk ngon ureueng chik. Peugah haba keu ureueng chik hanjeuet leubeh rek su geutanyoe ngon su mak, ngon su yah. Nyan. Kheun eu hanjeuet, pulang tadhot. "Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima." Bék peugah haba keu ma keu yah ka kheun eu. Bék ka kheun eu, pakon nyan sakét até geuh. Geupeugah lam kitab, seandainya na kalimat laén di bawah derajat eu yang dapat menyakiti hati orang tua, maka sungguh Allah geularang kheun kalimat nyan nyang derajat jih di bawah kata-kata a, di bawah kata-kata eu. Cuma karena nyan paleng reundah, nyan geutham lé Allah, hanjeuet kheun eu keu mak, hanjeuet kheun eu keu yah. Ta eu mak, ta eu nyan teumeureuka. Tapi watée lôn peugah meunoe, bék neuwoe rumoh neupeugah bak aneuëk teuh. Nyan na ka deungoe kupeugah keulah. Bék ka mayang ngon lôn, nyoe ma keuh, teumeureuka keuh. Tang-tang jih mantong di uma geutanyoe, tanyoe na ma droe teuh. Jih teumeureuka geutanyoe, kadang tanyoe ma, tanyoe teumeureuka ngon ma droe teuh. Ya, ma geutanyoe keu chik jih. Teungku sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, akhlak dengan orang tua jaga. Han geuteurimong lé Allah ibadat geutanyoe keupada Allah bila aneuëk nyan teumeureuka ngon ma, teumeureuka ngon yah. Han geutueng lé Allah. "An asykur li wa liwalidaika." Bersyukurlah kamu kepada Aku, beribadah kamu kepada Aku, dan berbaktilah kamu kepada orang tua. Adab dengan orang tua. Kemudian adab sesama geutanyoe. Adab rakyat dengan pemimpin pakriban, masyarakat ngon keuchik, keuchik ngon masyarakat, tokoh ngon tokoh, tokoh ngon rakyat, ya, tetangga ngon tetangga, pakriban nyoe mandum na adab geuatô lam agama. Bék geutanyoe tamubeungéh, tamukoh-koh, taloe silaturahmi. Ketika bertemu orang baik, orang yang mengawali dengan salam, nyan ban teungku tameuadab, saling menghormati. "Isnani la yanzurullahu ilaihima yaumal qiyamah, jarus su' wa qati'ur rahim." Na dua droe ureuëng neupeugah lé Allah, neupeugah lé Nabi, ada dua golongan manusia yang tidak Allah perhatikan dengan tilik rahmat nanti di hari kiamat. Yang pertama, jarus su', tetangga nyang brok ngon tetangga, Rumoh nyoe paké ngon rumoh jéh, gampông nyoe tawuran ngon gampông jéh, aneuk muda gampông nyoe meupaké ngon aneuk muda gampông jéh, meukoh-koh taloe silaturahmi, wa qati'ur rahim, orang memutuskan tali silaturahmi, nyan ureuëng nyan han geutilék lé Allah uroe kiamat ngon tilikan rahmat. Nyan mak. Jadi, bék meubeungéh, bék meukoh-koh syedara, bék meuputôh-putôh taloe silaturahmi, tameugét-gét ngon syedara. Ini adalah akhlak sesama kita. Meureumpok ngon na ureuëng meureumpok ureuëng nyan, neukira-kira jeuet neumeungon? Jeuet neumeungon. Oh, kira-kira han jeuet neumeungon, biasa mantong. Bék jadikan jeuet, usahakan bék jeuet keu musoh. Nyoe ileumèe bermasyarakat lôn tuan peugah. Geutanyoe teungku tawoe gampông kiban, le ureuëng tanyong bak lôn. Kiban teungku lôn woe gampông, pakiban nyoe óh trok gampông tameumasyarakat ngon gampông. Gampang tameumasyarakat, gampang mudah, asai tateu'oh tapi. Antara lain cara berhadapan dengan masyarakat adalah orang tua kita hormati. Walau dia orang yang jahil, kita orang alim. Orang muda kita sayangi. Walau dia orang yang jahil, kita yang lebih tua, lagi pula lebih alim, sayangi. Nyang jeuet keu ngon tameungon, nyang han jeuet keu ngon usahakan bék jeuet keu musoh. Nyan ka na pangkai geutanyoe óh tameumasyarakat. Jeuet keu ngon tameungon, han jeuet keu ngon biasa mantong. Tiep meurumpok bi saleuem, peue hék bak tabi saleuem. Keu ngon bék, tapi keu musoh usahakan bék jeuet. Tidak baik kita semakin hari bertambah musuh, tapi orang baik adalah semakin sehari semakin bertambah kawan. Paling tidak, kalau memang tidak bertambah kawan, tidak ada yang dapat mengurangi kawan. Na muphom mak? Jadi, dakwah Maulid malam nyoe, dalam kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita mengambil contoh suri tauladan dalam kehidupan beliau. Nabi orang yang dicontohkan, yang dijadikan sebagai contoh patron dalam kehidupan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk geutanyoe umat, agar kita bisa menteladani, agar kita bisa mencontoh suri tauladan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi, jangankan ngon ureuëng Islam, ureuëng kafé teungku geuhoreumat. Tapi nyang kafé zimmi geuhoreumat. Ya, sehingga na hadis Nabi, "Man aza zimmiyan faka'annama azani." Siapa orang yang menyakiti orang zimmi, itu seakan-akan telah dia menyakitiku. Padahai zimmi itu masih kafir. Tapi sakiti zimmi, sang-sang lagée tasakiti Nabi. Dubnoe Nabi geuberakhlak cit ngon ureuëng-ureuëng nyang walau ureuëng nyan tidak sama agama. Teungku sekalian, mungkin lôn nyoe saban, lôn cok seujarah nyoe nyan bak kisah-kisah, kadang bak Facebook dan kalon droeneuh. Ya, dan ternyata dudoe lôn tuan teumé pula dalam tulisan, dalam saboh buku, dalam saboh sejarah, bahwa akhlak Rasulullah. Keunan teudeungoe-deungoe lé geutanyoe Nabi trok tingkat geujak bi makanan keu Yahudi nyang buta, peungemis nyang na di kota Madinah. Nan deungoe mak kan? Nah, lam Facebook na nyan. Saya ka beungoh Nabi lheueh seumayang suboh pagi-pagi, nyan ka kira-kira ka trok watée beungoh, watée makan, Nabi geujak bi makanan keu ureuëng buta nyan. Soe? Yahudi, kafé mantong. Nyan, tiep uroe, tiep uroe, tiep uroe, sehingga lé ureuëng nyan pun keutagihan, karena ka keubiasaan, geupreh makanan geupeuam lé ureuëng nyang gohlom geuturi. Padahai seulama nyoe lé gobnyan beungéh that keu Nabi. Beungéh that. Keu Nabi nyan paleng beungéh geuh. Geudeungoe-deungoe ka lahé Muhammad, ya ba agama nyang kangkan keunoe, ya reuloh agama, agama indatu, agama Yahudi, agama Nasrani. Ya peugah na kitab laén, kitab Quran, cukup beungéh geuh. Tapi Nabi hana geuturi. Nabi nyan keu ureuëng beungéh keu Nabi geupeuam makanan. Lheueh Nabi wafeuet, ureuëng nyan ka padub uroe hana soe peuam makanan. Siuroe geutanyong lé Saidina Abu Bakar bak Siti Aisyah, isteri Rasulullah, Ummul Mukminin, dan anak bagi Abu Bakar. "Ya putriku Aisyah, peue na keubiasaan Nabi nyang Nabi lakukan di hari-hari Nabi sigohlom Nabi wafat?" Maka geupeugah lé Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, di samping beliau salat duha, di samping beliau beribadah, di samping beliau mengajarkan ilmu kepada umat, juga beliau adalah setiap pagi memberikan makanan untuk orang Yahudi yang pengemis, yang buta, yang tinggal di kota Madinah." Nyoe nyang buet Nabi. "Oh anakku, lôn hana lôn peubuet lom, hai aneuk meutuwah." Nyan buet Nabi, bah uroe nyoe lôn peubuet. Geucok makanan lé Abu Bakar, geujak seutôt ureuëng buta nyang geubi makanan lé Nabi. Meurumpok ngon ureuëng buta nyan, geucok makanan geupeuab, geuab phon kamri kon jaroe Nabi. Meuitheun peurasaan, nyoe kon ureuëng laén, nyoe kon ureuëng beureukat. Geupeuab lom, geutuyum lom, nyoe kon. Ka lhée boh ab geuab, yakin geuh nyoe kon jaroe ureuëng peuab bu beureukat. Geutanyong, "Hai, soe droeneuh? Nyoe pasti droeneuh kon ureuëng beureukat nyang biasa peuab bu keu lôn. Soe droeneuh? Gasa that buet neuh." Lé Abu Bakar watée geudeungoe nyan na teukhém-teukhém seudeh geuh. Gak-gak geupeubuet tapi meunan kheun, "Gasa that buet droeneuh, soe droeneuh? Sang droeneuh nyang jipeugah-peugah Muhammad nyoe. Nyang lôn deungoe-deungoe jih Muhammad, jak ba agama-agama barô, agama Islam. Droeneuh nyoe nyang jipeugah lé gob nyang cukôp brôk akai. Biet kheueh cukôp gasa buet neuh, rupanya droeneuh Muhammad nyan." Kheun ureuëng buta bunoe. Lé Abu Bakar na sang-sang kon bu, sang boh soh lam paih geucirok lam ba geuh. Jak peugah keu Nabi. Geuseuôt lé Abu Bakar, "Hai, tahukah kamu, orang yang selama ini kau anggap paling jahat, selama ini kau anggap paling tidak berakhlak, selama ini kau anggap dialah yang menghancurkan persatuan umat, ketahuilah, nyan keuh ureuëng nyang seulama nyoe nyang jak peuab bu keu droeneuh tieb beungoh. Uroe nyoe Muhammad ka lhée uroe ka Muhammad nyoe hana lé. Nyang peuab bu keu droeneuh nyang neuanggab nyan paleng brôk, paleng brôk akai, nyang reuloh agama Yahudi, nyang geuba agama barô, nyang neupike ureuëng paleng brôk akai, hana lé, ka meuninggai geuh. Maka lôn nyoe gantoe gobnyan nyang jak peuab makanan keu droeneuh." Oh, nyan Muhammad, nyan Rasulullah, nyoe meugeuklik treuk meunyeusal ureuëng buta nyan. Hana geuteupeue mak, nyang seulama nyoe ureuëng nyang paleng geubenci, teunyata itulah ureuëng nyang paleng geusayang keu gobnyan. Itu akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe mak takalon gob beulagée nyan cit. Adak hana tapeuab, na ta-eu ureuëng nyang lakée seudeukah, na péng geutanyoe mak na mudah tameuseudeukah. Nya, nya. Bék that neupareksa tadi, teuga nanggroe peue lakée seudeukah. Nya, nyan hana hak tatanyong geutanyoe. Nya, na péng neujok, hana péng lakée meu'ah. Teungku sekalian, geutanyoe beuna rasa sosial sesama geutanyoe tameuudeb. Rasulullah orang paling sosial, paling pemberi. Akhlak Nabi mak penyabar. Akhlak Nabi sangat sabar mak meutuwah. Tantangan, rintangan nyang Nabi hadapi, Nabi bersabar. Tuan teuingat lôn tuan mak siuroe bak rumoh Rasulullah malam nyan trok dua droe Yahudi. Yahudi nyan kafé. Ijih dijak meurusa, jak memburu. Maka malam nyan jih mak hana meuho jak lé, ka sisat di padang tandus, padang sahara. Hana meuho jak. Dikalon dari jiôh na rumoh nyang meucahaya lampu. Maka dari jiôh dijak, dijak mita cahaya nyan. Watée trok keunan dikeutok pintoe. Soe luwa? Kamoe. Nya, soe droeneuh? Idhin kamoe bah meunumpang malam nyoe. Kamoe nyoe ka sisat. Maka geubuka pintoe uleh Rasulullah. Neutamong ureuëng nyang geupeursilakan tamong u dalam. Ban geukalon lé Yahudi nyan, "Oh, droeneuh lagoe Muhammad. Engkaulah orang yang orang bilang Rasul Allah. ternyata engkaulah Muhammad Rasul Allah. Kamoe terima kasih ka neupeujamé kamoe, malam nyoe ka neubri idin kamoe bermalam bak droe malam nyoe." Nabi geupersilakan éh bak rumoh Rasulullah, geupeujamé lé Nabi, geubi makanan, geuleueng tika, ya, istirahat ureuëng nyan bak teumpat nyang ka geuseudiakan. Teungoh malam, Yahudi nyan mak sakét pruet. Pruet sakét. Teuma sakét pruet kan jiret. Ipeugoe ngon ni. Hai. Beudôh lé. Peue ka peugoe gob kah malam-malam. Ka beudôh lé. Nyoe pruet sakét that. Sang jiret ku. Ka peungon lôn. Hai. Malam-malam jiret. Singoh beungoh ka teuh. Ipike jih jiret nampak beutôi. Dudoh hana ipeugoe lé. Kiban ka, na payah peungon mantong? Hana payah lé. Pakon? Ka iteubiet. Ka iteubiet tika. Meuhana teungeut teuk lé, pane teungeut teuk lom nyan ka iteubiet. Suboh Nabi neubeudôh jak seumayang suboh. Neukalon jamé bunoe ka iduek hana iéh. Adak basa geutanyoe beuh, adak basa geutanyoe. Hai, hana teungeut neubeuklam? Na, ya Rasulullah. Tapi kamoe awai jaga. Pakon? Kamoe sakét pruet, ya Rasulullah. Man, pakriban? Ciret lôn. Le? Hana, bipaih saboh tika. Tapi pane na meunan nyan lôn tuan peugah meunan. Oh, hana peue-peue ciret kiban keuneuk peutheun. Meugeuhôi teuh Fatimah, "Fatimah, putriku, tamu kita semalam sakit perut ciret, Fatimah. Nyan, cok aneuk tika nyoe jak ba umon jak rhah." Neucok lé Fatimah geujak rhah tika nyan tineuh. I Fatimah pih beutôi-beutôi aneuk Rasulullah, mubiôk tan pép-pép geuh. Hana mupép-pép, hana geuteumeunak sapeue-sapeue hana. Ayah geuyue rhah tika geurhah, padahai tan ciret kuat jamé bunoe. Sang mi Fatimah ngon tanyoe beureutéh teumeunak. Jamé paléh, ipat bak gob geuh, ipat ilang sa geujak keunoe gatok ék rumoh kèe. Jamé paléh. Sang meunyoe geutanyoe. Tapi teungku aneuk Rasulullah hana geuteumeunak. Ka lheueh geurhah, ka geumeusalin ngon pakaian laén. Geulakèe idin beungoh-beungoh lheueh pajoh meungoh, geupeursilakan memang geulakèe idin. Beudôh teuk ureueng nyan geujak woe. Sikhan rot geujak geudong geutanyong bak ngon hai. Nyan beutôi Rasulullah. Nyan beutôi-beutôi nyoe Muhammad Rasulullah. Hana beungéh geuh. Padahai kon diek dak geutanyoe beuklak. Ia aneuk geuh pih hana beungéh. Nyan beutôi Rasulullah, lôn jinoe lôn neuk gisa. Ho ka jak. Lôn nyak meureumpok ngon gobnyan. Keupeue keuh, lôn neuk tamong lam agama Islam. Hai, sigoe ciret dua teuh. Meunyoe kah ka tamong, lôn tamong. Gisa teuh keulai, tamong lom lam, jak bak Rasulullah. Ilée Fatimah, joh kon ka geu, "Ayah, ka gisa ayah, aléh ka ciret geulam." Tapi hana geutanyong meunan, hana geupeugah meunan. Ya, tadi hana cit. Peue na tinggai, ka neugisa peue na tinggai. Allah wa Rasul nyang tinggai. Hana tinggai laén. Kamoe gisa bak droen ya Rasulullah. Neutueng kamoe ya Rasulullah keu umat droeneuh. Maka geumucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geutamong lam agama Islam mak lé Yahudi bunoe, karena Nabi berakhlak, akhlak yang paling mulia. Nyan, Allah sendiri geupujoe akhlak Nabi, "Innaka la khuluqun azim." Gata ya Muhammad merupakan sungguh-sungguh akhlakmu sangatlah mulia. Mak sekalian, hana lôn tuan peugah panjang lebar tentang sejarah kelahiran, tapi sedikit lôn tuan sampaikan. Geutanyoe dalam udeb nyoe mak, jadikan Rasulullah sebagai panutan. Uroe nyoe mak, ketika gob dikucilkan Nabi, ketika gob dihinakan keturunan Nabi, ketika gob dihinakan Rasulullah, kita mengagungkan Nabi, banyakkan berselawat kepada Nabi. Semoga uroe kiamat mendapat syafaat Nabi. Contoh suri teladan tacok bak Nabi, akhlak Nabi dalam keluarga pakriban. Nabi orangnya miskin, Nabi sangat miskin dalam kehidupan, tapi Nabi, bahkan Nabi sering pulang dari berjihad tidak ada makanan. Kendati pun demikian, ketika Nabi neuwoe rumoh, kadang-kadang neukheun lé Rasulullah, "Baiti jannati, rumahku adalah syurga bagiku." Peue teuma syurga, moto geuh hana. Peue teuma syurga, rumoh hana rayeuk. Peue teuma syurga, péng hana le. Peue teuma syurga, harta hana. Peue syurga, meumakanan kadang payah neukheun lé Nabi, "Inni saimun," bah lôn puasa mantong. Hana sapeue na. Tapi peue teuma nyang syurga Nabi? Dalam rumah tangga, akhlak yang mulia, saling menghormati, saling menghargai. Rasulullah menghargai isteri, isteri menghargai Rasulullah, dan lain sebagainya. Beribadah kepada Allah dan lain sebagainya, itulah akhlak yang luar biasa. Geutanyoe moto na meulhèe boh, rumoh na meulhèe tingkat, péng teupeuet ama, harta rata sagoe na, óh tawoe rumoh payah tapeugah, "Baiti nari," rumoh lôn neuraka jahanam keu lôn. Rumoh ubé raya, éh meunasah, itanyong lé gob, "Keupeue éh meunasah apa?" "Han kujeuet woe rumoh." "Pakon?" "Ka awai woe sigam." "Meunyo woe sigam awai, pakon han jeuet woe droeneuh?" "Icikak aku." Tanda aneuk nyan ka ipiek sabu-sabu. Yah, yah ilakèe poh. "Keupeue rumoh rayeuk, éh payah meunasah? Keupeue peurumoh na meupeuet droe, na meulhèe droe, han jeuet éh rumoh?" Ka rugoe Teungku, nyoe hana tareumpok bahagia. Maka, bahagia ada pada ketentraman hati. Ketentraman hati ada pada ampun dosa. Ampun dosa ada pada bertaubat kepada Allah. Ingin bahagia dunia akhirat, maka bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lôn rasa mak, ya, peue nyang ka lôn tuan peugah, meunyoe beutôi beujeuet keu ileumèe, meunyoe salah neupeubeutôi, bèk lé lôn tuan lam salah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للصالحين إماما، واجعلنا للتائبين إماما، واجعلنا وأولادنا وذريتنا من علمائك العاملين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ولوالدينا ولأهل بيتنا عذاب النار وأدخلنا وإياهم جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى أرواح كل مشايخنا ومعلمينا ومن علمونا القرآن وأنت أعرف بهم وبأسمائهم. وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من